Ces no peb los nkag rau lub roob đồi A1 thaum ntej lawv ntaus txam na. Đồi A1 na, cái cổng vào nhá. Đó. Zoo zoo nkauj na. Ntawm no yog lem peb. Lem peb. Ntawm cov tog no mas yog cov tog uas cov tib neeg tuaj du liaj lawv tau zaum cov tog no nyob nghỉ mát na, nyob nghỉ mát ntawm cov pas ntoo no. Cov no cov tog Hmoob tuaj du lịch no mas tuaj nyob ntawm no. Ntawm no cov chaw lawv tuaj saib du liaj. Peb los ncig txhua txhua cov thaj chaw uas thaum ntej lawv chiến thắng Điện Biên Phủ lawv cov chaw ntaus cuam no na, nws muaj ntau ntau yam li no li os. Tej qhov dub nciab hauv no nej paub yog ua cas lawm. Qhov no cov qhov thaum ntej lawv nkaum hauv no lawv tua máy bay na. Thaum mas lawv nyob kiag ntawm kab no na, ib tug mas nyob kiag ntawm no, tua kiag no mus nrad, tua kiag dab hlau no mus saud na. Kuv los tham qhia ntxiv rau nej na, thaum lawv tua tag kiag li no ces lawv dhia kiag rov qab mus nkaum ntawm qhov nrad na, nej puas pom lub qhov dub dub nrad? Ib pliag mas máy bay tuaj mas lawv dhia kiag rov qab los ntawm lub qhov no thiab, lawv tua kiag no mus saud, no poog txog tas lawv nkag kiag rau ntawm lub qhov nrad ib yam li nas kos na, nas kos muaj neeg tuaj yus dhia nkag lub qhov tob tob na. Kuv coj peb mus saib cov nhà tù thaum ntej na. Nhà tù thaum ntej lawv kaw cov neeg thaum ntej lawv ntes tau mas lawv coj los kaw ntawm cov kav hlau, cov nas xov hlau no lawv coj cuaj no na. Thaum ntej kuv hnov kuv txiv lawv tias yuav sawv los sawv tsis tau, ho yuav khooj los khooj tsis tau, pw pw tsis tau, yog cov kav hlau no xov xov pom no na. Thaum ntej mas ua tug mas coj kaw li no xwb os, mas tiv xav tiv nag li ntag ho, yog lawv ntes tau cov neeg ko mas lawv coj kaw li no xwb ntag. Puag tom no na, puag tom no kuj muaj cov nhà tù, lawv cov nhà tù thaum ntej na lawv txawm ua tsev na, lawv kaw li no xwb na, cov nyuag xov pom no xwb os. Phong cảnh ntawm lub nhà đồi A1 no mas zoo nkauj tiag tiag li. Thaj chaw no mas zoo nkauj tiag na. Ib yam Nyab Laj tias los xij mát mẻ thiab na, muaj ntoo ntxoov, tsav ntoo tsis kub kiag li os. Lub sij hawm no wb leeg tab tom mus xauj lub đồi A1 no. Wb ob tug phooj ywg mus coj nej mus saib. Muaj ib tug tib los txog pem thiab na, nws mus xauj lub đồi A1 no los thiab. Nej paub cov no yog tsis os, tej lub no yog tej lub tog thaum ntej lawv zaum thaj chaw no na. Xauj pem no saib. Đường phản kích của quân Pháp từ trung tâm Mường Thanh lên cứ điểm A1. Đó. Ib ziam no ces peb ncig no mus saud, ncig cov qeeb ntais no mus na. Cov no yog ib co qeeb ntais puag puag thaum ntej uas lawv muab pob zeb coj los pua xwb, nws tsis tau hais tias xais na. Lawv muab ib lub ib lub coj los tib tiaj tiaj rau lawv puab xi mas xwb, nws tsis yog tias lawv xais kiag na. Nws yog pob zeb tiag tiag os. Ncig no saum roob lawm, saum no mas muaj ntau tsav ntau yam zoo saib tiag tiag li os. Ntawm lub roob no mas leej twg leej twg twb tuaj ua si rau lub roob thaj chaw no li, leej twg twb tuaj na. Muaj ob khub, ib khub niam txiv tab tom los pem no thiab. Lub roob no ho xiab thiab os, mus tau txog. Tseem tab tom ncig mus xauj saib zoo li cas. Toj roob peg saum no nroj ntsuab xwb xiab. Zoo nkauj tiag tiag li. Muaj neeg coob kawg. Lawv coob kawg los kuv dej mus saib lub roob no los xwb os. Thaj chaw no mas zoo nkauj tiag tiag. Yog nej tsis tau tuaj pom no mas thov nej caw nej tuaj saib na. Thaj chaw no mas zoo nkauj tiag li os, zoo chụp ảnh na. Phong cảnh nyob saum no zoo nkauj tshaj plaws li. Peb los xauj tiam daim no na, đồi A1 là cứ điểm quan trọng bậc nhất trong hệ thống phòng tuyến năm quả đồi phía đông bảo vệ khu trung tâm Mường Thanh tại đây. Đấy, nej pom pom cov xum no tim no na, nej los xauj na, nej doj cov tim no ces nej paub na. Nej doj zoo zoo na. Saum no zoo nkauj tiag li. Kuv coj peb mus xauj lub xiav tas ntawm no. Peb yuav mus xauj lub xiav tas no. Lub xiav tas no nws thaum ub lawv caij lub no ntaus txam na, ces ib txhia no lawv tseg tau coj los saib ua kis niam no xwb na yom. Ho ntawm no na, ntawm no nws muaj ob lub los no thiab os, ob lub los tas xib ntawm no thiab, zwb txoj xib na, tab mas nws piam tag hle tag lawm. Nej puas pom meej os? Kuv mam mam ua rau peb xauj na. Lub no yog ib lub xiav tas tiag tiag na. No yog lub lawv saib hauv no tuaj, lawv pom kiag no tuaj na. Nej pom tim hauv, tim hauv no zoo ko na. Lub qhov yus saib tim hauv tuaj nraum no ib lub luaj no xwb os. Mas thaum luag tua lub xiav tas no mas luag tsom ntsoov lub qhov no tua xwb ntag. Mas lawv thiaj ua ib lub kheej kheej li no kom mos txwv tuaj txog ntawm no mas nws tsis nkag hauv, nws nplees tag ob sab na. Luag tua tuaj no mas nws tsis nkag hauv, nws nplees tag lawm. Tab nkag kiag hauv mas, tsis paub yog ua li cas li thiab lauj, nkag kiag hauv mas ntshai yus yuav zoo cas thiab. No na, tus kav no na, tus no yog lub qhov phom, lub qhov phom mos txwv nyob no ya tuaj. Nej kuv mus deb zog nej xauj, nej thiaj paub. Lub no yog lub qhov phom tawg ncig lees lub li no tua phom, tua mos txwv tuaj na. Coj peb mus xauj sab no saib. No mas tej ntev ntev xyoo los mas tej los no piam tag li. Tej los no mas piam tag li na. Kuv los xauj peb, kuv coj peb los xauj cov thaum ntej lawv tua na. Nej paub cov no yog dab tsi na? Cov no los cov uas lawv tawg mos txwv tuaj mas raug cov no pliab tag li. Nej saib mas, tsis ua si nej na, cov kom rog rog npua leej yog cov mos txwv lawv tua tuaj, lawv tua tuaj lub xiav tas no mas raug tej no mas tau qhauv ua ntxaus ntxhib tag li no li los. Tej lub qhov no los puav leej yog na. Tej lub qhov daim no, daim no daim uas txuas hlo ntawm no tuaj rau daim tim no, daim no na. Tab sis mas nws tu tag lawm na, ib txhia no nws tshuav me ntsis tej no, ho tej no mas lawv muab tua tuaj mas daim no tu tag lawm, tu tag na. Ntawm no lawv tias tsis pub ncig mus rau saum lub xiav tas no no yom, lawv tias cấm trèo lên hiện vật, lawv tsis pub yus ncig mus saud, ces peb tsis kav ncig mus saud thiab. Ces peb xauj li no xwb, ncig mus ces txhaum lawv txoj cai ces lawv cem yus thiab. Kab uas liab liab pem no na, nej paub yog tsi na? Cov no yog ib co nroj lawv cog, lawv cog mas muaj lub npe hais tias A1, A1 no, A1 nej paub yog tsi na? A1 yog lub roob A1 no na, roob A1 uas yog thaj chaw ntawm no.